No yog fawm na, fawm ces no yog txiv Soob yuav mus nyob pem qaum teb es yawg coj kuv wb tuaj noj fawm na, zaum no ces zaum kawg xwb lauj. Yawg mus rau pem Minnesota lawm ces yuav tsis sib ntsib lawm. Xub no ces xub wb noj fawm ua zaum kawg lawm xwb, ces yuav tsis sib ntsib li lawm. Txog txij sib ntsib ces ntshe nyias laus laus nyias thiab. Sib ntsib ces nyias laus laus nyias lawm. Ces cov fawm no yog tas no, cov fawm zoo li no. Fawm teb chaws no lub lav, lub tab laj no no ces ua fawm nyob li no, tag pob txha li no no, ces luaj tag nrho yog 15 duas xwb os. Nws zoo no na. Lub lab noj fawm no ces nws zoo li no. Ces qhov uas koj yuav ib tug no thiab ib tug npoos li no no mas nyob ntawm yus xaj no, yus xaj mas thiaj tau li no los na. Fawm nram no no ces 15 duas ces nws zoo li no, tau li no, sib xyaw li no. Ces kuv thaij li no tias fawm no zoo li no. Fawm ntawm no na, qhov chaw noj fawm zoo li no. Nws muab thaij ib qho no tias nrog pob txha li no. Tais me me yog tais fawm no, zoo li tais no. Tais me me no fawm nrog ib qho pob txha li no no mas, tab sis thaum koj tuaj yuav mas koj tsum xaj hais tias koj yuav fawm nrog ua npoos li no no mas thiaj tau li no, thiaj tau nrog tus npoos tsaws muag muag li no no na. Nws qab heev na, zoo nkaus li fawm Kaus Lim ntag na mas. Ces yuav mus rau, tam sim no yog lub 3 hlis vas thib 19 na, lub 3 hlis 19 2025. Lub 3 hlis vas thib 19 xyoo 2025 yog mus rau Minnesota yuav tsiv lawm peb no. Yog tuaj nrog peb nyob nyob California no tau 20 xyoo no lawm yog yuav mus lawm peb no na. Ces kuv muab tsom tsom ib qho no tso me YouTube no peb saib. Lub 3 hlis vas thib 19 xyoo 2025 no na. Lub 6 hli no ces yuav mus lawm peb no, twb pib muab tej khoom ntsaig lawm. Kuv los yuav mus nrog yawg muab cov khoom ntsaig yam zoo sau pov tseg los yuav muab sau pov tseg thiab no na. Ces wb tuaj noj fawm no ua kwv tij txiv tub ua zaum kawg no xwb no na. Qhia li ntawd. Ces cov npoos li no, nws zoo li no, tais fawm nrog npoos li no no. Lawv yeej muaj ib tais me me no nrog npoos li no ces ib tais li no yog 15 duas xwb no na. Ces yus noj ces maj mam noj fawm maj mam hlais cov pob txha no rau hauv no na. Ces muab thaij thaij rau no ces yog yuav mus rau Alaska, rau pem Minnesota ces lub 6 hli no ces pib sau mus rau qab lawm. Ces hnub no wb yuav pib, tag kis mus rau hnub no mus wb yuav pib ntsaig ub ntsaig no pov tseg, thauj mus pov tseg no na. Peb thaij no xwb yuav mus noj lus.